Selamat ngalih hari sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku, Donny Lang. Batang berita, Datuk Amar Jaul Samion udah pinchin nyadi Sekretari Perintah Sarawak kena 30 Jun tu tadi. Sapit Sekretari Perintah Sarawak Pengatur Ekonomi enggau Pemansang Datuk Seri Mohamad Abu Bakar Marzuki diatu mangku pengawa Sekretari Perintah Sarawak dikena nganti Datuk Amar Jaul Samion ke udah megai pengawa nya kenyau ari 22 Ogos 2019. Pengawa nyuaka pengawa Sekretari Perintah Sarawak udah diatur di Wisma Bapa Malaysia di Kuching kena hari 4. Bela datai nya Sapit Sekretari Perintah Sarawak Datuk Ik Pahon Joyik sereta Raban Direktor ari Opis Premier Sarawak. Iya megai pengawa nyadi Sapit Sekretari Perintah Sarawak Transformasyen Menua Pesisir kenyau 8 Ogos 2016 nyentuk 16 Mei 2019 sebedau iya nyadi Sekretari Perintah Sarawak kenyau ari 17 Mei nyentuk 21 Ogos 2019. Datuk Amar Jaul siku peranak Iban kedua ke nyadi Sekretari Perintah Sarawak ti ngembuan penemu enggau pengelandik ba servis perintah sebedau tu. Dulu ari nya, Datuk Amar Jaul bela ngemataka kelai pengawa nyerah nerima tanggung pengawa Unit Imigresen enggau Pengatur Orang Gawa, Ilmu, ari Unit Pentadbiran ngagai Direktor Ilmu Jack Meredu Ko. Ilmu berengkah ditumbuh kena 28 Oktober 2021 dikena ngemuntang sereta ngatur orang ari menua bukai tama ke Sarawak lalu nyungkakka tikas pengelikun negeri tu. Berita diteruska enggau Perintah Sarawak nengah Opis Muzium Sarawak udah ngatur Jerayawara Ordinan Warisan Sarawak 2019 dikena nyungkakka ulah mensia mayuh ba pengawa ngintu sereta nyaga pesaka di negeri tu. Sapit Menteri Dagang Temuai Industri Kreatif enggau Seni Pemerindang 1, Dagang Temuai Sarawak Datuk Sebastian Ting Chiew Yew madah iya andal nengah program tu mega mensia mayuh bela besaup nyaga sereta ngintu pesaka enggau manah. And it is important that yes, we look through this kind of more of a sharing, yeah, what we had before differences 2019 uh, compared to 1993, so many years of the differences. And also question will be, we passed through that in 2019, this is now 2022, it's about nearly 3 years. Now, as I understand, it was after the passing, after the Gazette, the SOP for the management and also the application and the areas to cover of our this ordinance, that a lot of work to be done to make sure that when it's ready, it's open, so it would be less or if no complication or no confusion, so to speak. And of course, Ia berjaku bunyinya bak pengerami berjadi ke Jerayawara Ordinan Warisan Sarawak 2019 di Miri kena hari 3. Datuk Sebastian Ting nambah ke jaku ia, ko ia, Ordinan Warisan Sarawak 2019 tu mega dikena nyaup pengawa dagang temuai. Now the implementation of this Ordinance 2019 will certainly help in terms of heritage tourism, especially on Section 32 in the ordinance provides provision in regards to of declaration of the building, monument and sites as heritage. Now this will indirectly increase the values or add to values of the building, monuments and sites. In addition to the declaration of the building as heritage, it will attract the tourists and researchers, either the locals or foreigners to come and visit Sarawak. Nangkan Kenya. Mayab Jakub bak pengerami nyambut tahun ke-60 Parti Rakyat Bersatu Sarawak SUPP Pampang Bintulu Empai Lama, Datuk Sebastian Ting mai kaban SUPP besaup ngemansang ke Sarawak ndak ngira bangsa enggau penatai. Ku ia penyerakup enggau ulah besaup enggau pangan diri mai besai reti lalu ia andal pengeransing pemesai keliak pelasar SUPP nerus ke tuju negeri tu ungkup rakyat. Ia megak ngatai ke pengagak ati ngagai kaban Kaunsil Negeri Adun Tanjung Batu Johnny Pang Leong Ming ke udah mujur ngambil pulai dunia bak pengawak berpilih besar negeri PRN ke-12 Sarawak tu tadi. Ia andal Johnny ngau rabania dekat mai pemai ngagai rakyat di Dun Tanjung Batu dalam tempoh 5 tahun ti dekat datai. Berita di Limbang. Projek ngagak buding POM 6 di Pelilih Limbang udah nyau ke manggai 50% penemu. Sapit Menteri Betanam Betupi Moden enggau Pemansang Kandang Menua Sarawak ke mega Adun Bukit Kota, Datuk Doktor Abdul Rahman Ismail madah, projek nya dipelabaka tembu digaga ujung taun tu. Maya dirandau media udah bejadika Ekspo Pelajar Yayasan Sarawak taun 2022 renggat Pelilih Limbang di Dewan Kampung Bunga Raya empai lama, projek nya deka ngemuntangka nembiak Pom 5 nyambung pelajar sida ngagai Pom 6. Bejaku sentang Ekspo Pelajar Yayasan Sarawak, Datuk Doktor Abdul Rahman madahka program nya deka meri awak ngagai nembiak Pom 5 ti ngembuan juluk ati neruska pelajar ngagai tikas ke tinggi agi. Iya ngelalau nembiak sekula bekenaka awak ti udah disediaka perintah nampung pelajar sida lebih agi ba bidang kemahiran separa enggau kemahiran penuh kelimpah bidang sains. Ba program ke sebaka, iya bela nyuaka baucher program bantu uniform sekula sepenyampau RM180,000 ngagai Opis Pelajar Pelilih Limbang enggau perais ngagai 36 iku pelajar nyulut ba Sijil Pelajaran Malaysia SPM 2021. Berita di Samarahan, Kaban Parlimen Kota Samarahan, Datuk Rubiah Wang begulai enggau Opis Pelilih Samarahan matau projek ngemanahka sistem parit di Kampung Baru Samarahan kena Hari Empat. Ku iya, projek tu sebagi ari inisiatif ti digaga enggau chara berenggat. Iya mega madah projek tu digaga dikena mutarka penanggul ampuh bah ba genturung pendiau nya. Berita di Engkelili, Komiti Pemansang Komuniti enggau Dagang Temuai Kaunsil Pelilih Lubok Antu, MDLA, Engkelili nandu program pengelikun, pengerai enggau pemeresi rampa menua, K3AS, di Engkelili kena Hari Dua. Chairman komiti nya, Kaunselor Masir Bitin bejadika program K3AS ti diatur di Rumah Jelani Nanga Darai Skrang enggau Rumah Karin Nanga Murat Skrang. Program tu ngembuan tuju meri penerang bekaul enggau pemeresi diri, pengerai sereta nyeliahka pengawa enda menuku ngagai mensia mayuh. Kelimpah ari nya penerang bekaul enggau teknologi bela dikemeran. Program nya mega meri awak ngagai taun genturung pendiau enggau tuai raban bansa KMKK mantaika penanggul ke tau diputarka perintah. Naka tu dulu edisi ngalih hari begulai enggau aku, Donny Lang, berita ke silik agi tau dibeda nengah semua laman media UKAS nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my enggau UKAS channel di YouTube. UKAS hashtag bekunsi penerang ke amat.